Үтүө күнэн күндү доҕоттор, бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ. Үөһэ Бүлүүттэн Кэнтик култуура киинин дириэктэрэ, вайнер, ырыаһыт, тамада, ону таһынан киинэ артыыһа Вячеслав Константин. Слава, үтүө күнэ. Нөрүөнөргүй. Вячеслав Үөһээ Бүлүү улууһун Дүллүкү сэлиэнньэтиттэн төрүттээх. Киэҥ эйгэҕэ саҥалаах-иҥэлээх тамада, ырыалаах-тойуктаах артыыс уонна интернет ситимигэр көрүдьүөстээх вайнер уол быһыытынан биллэр. Билигин төрөөбүт оройуонугар Кэнтик сэлиэнньэтигэр култуура киинигэр эдэр талааннаах салайааччы. Иллэҥ кэмигэр Саха сирин араас улуустарыгар сылдьарын, ыллыырын, спордунан дьарыктанарын уонна Бүлүү эбэҕэ балыктыырын сөбүлүүр. Ярослава, дьоммутугар сэгибитигэр кэпсиэххэ бүгүн да тугу астаан көрдөрөбүт? Биһи улааны бүгүн патронтаж ребро свинины диэн кыратык муччалыыбыт. Баахынайдаан. Оннуттан ханна баҕар сөбүлүүр салааппын крабовый салат уонна фирменный морспун буһаран көрдөрүө. Морс диэн. Аханта бу сибиннебит этэ буоллаҕына бу хайдах буһарый? Сибиннебит этэ биһини буоллаҕына маринуйданар. Аны биһи холобур биһи соус терияки, ону тэҥэ чеснок, лук барытын маны үчүгэй баатык хайааммыт укроп барытын биһээн хайаан баран кыратык туруора түһүбүт. Оны туруора түһэн ман духовкаҕа фольгалаан баран нэрием буһара киллэриэхтээхпит. Олус диэн бэрт. Дьон онтон туохтан саҕалыыбытый билигин? Отон билигин бу салат диэн хаамайыттан ханна баар түргэн ас, онон Максимҥа задача улахан эппиэтинэс. Ытыы-ытыы лук табысты. Ытыы-ытыы кырата лук быһабыт. Лук быһан баран оттон сымыыта хахалар, крабовый, ону тэҥэ бу эми укроптуохпут, оҕурсуубутун нуоппут. Нарезка туран. Аспытын асты-ысты кэпсэтибитин саҕалыхха диэх баҕаран бастан турантан дьоҥҥо эргэҕэ бэйэн тускунан кимтэн кииннээх хантан ханна уол оҕо кэлэн турар диир буоллаххына диэн барагынаттан бэйэн тускунан кэсиигин көҥүл. Ото мин бэйэм Үөһээ Бүлүү Дүллүкүттэн төрүттээхпин. Онон таһырдьабын бар. Билигин Кэнтиккэ культура киинин директорынан үлэлиибин. Бу быһылгы биһиэхэ оттон нэһилиэкпит 125 тугун туолуктаах, тэриллибитэ 125 сааһын. Ону куоракка уонна бэйэбит Үөһээ Бүлүүбүтүгэр улахан тэрээһиннэр буолаары тураллар. Ону тэҥэ күүстээх оттон репетициялэр. Норуоттар доҕордоһууларын киинигэр ол эбэтэр уруккулуу эттэххэ ДК Кулаковского кулун тутар отутус күнүгэр бэлиэтиэхтээхпит. Онно кулун тутар отутус күнүгэр оны бэйэбит Үөһээ Бүлүүбүтүгэр 16 уонна 23 күннэригэр эмиэ бэлиэтиэхтээхпит. Уонна Кружалаҕа чабуустарбыт икки күннээх выставкалара бэйэлэрин оҥоһуктарын туһунан кэпсиэхтэрэ уонна атыы-эргиэн дьаарбаҥката буолуоҕа. Аны күүстээх бэлэмнэнии буолуо. Бэлэмнэнии буолу турар быһылтан хагалаан. Ото Слава бэйэҥ онтон бу оскуола эрдэхтэн бу маннык холобур бу этэҕин тамада вайнер диэн буолла дии артыыс киһи быһыытынан биллэҕин. Онтон холобур бу кыра эрдэххинэ хайдах этигиний? Эмиэ инник киирбит таххыбыт саҥалаах иҥэлээх буолуо дуо? Кыра сылдьан хасыл да орман күн киирээччи. Ол хаҕана бары оннук этибит буолла. Оннук ба. Кэридэх бэрдэ тат бачча чааска кэлээр диэбиттэрин иһин биир мөҕүллэҕин, ол иһин хаска да кэлбитин биир диэммин аттаһын мин мөҕүллэрбин билэн тураммын хойукка дылы түөспүн арыйан оттон күүлэйдээн ман кэлиллэр буолуллар этэ. Нэһилиэгим дьонун кытта сэһэргэһэн, кырдьаҕастыын, эдэрдиин барыларын билэбин. Киирэн таххат уол оҕото буоллаҕа. Төрдүс кылаастан дискотекаҕа баһаалыста киллэрэҕит да дии-диибин. Туруорсан туран киириллээччитэ. Ne киллэрэллэр этэ онно? Онтон били билэҕин иин бу ким буоларын билиибин. Калаах тиийэн туран кыратык үҥкүүлээн тахсыам этэ баттык буоллаҕа дии. 10 мүнүүтэ хааллабатты киллэриҥҥитиин диэн кулуупка үлэлиирин хайдара киһи оҕо даҕаны биллэн баһалаах уже. Ото ото кыра да маны биле туох кулууп үлэтигэр диэбит да ити кулууп эйгэтигэр отоһен сыстыга соҕус буоллаҕына. Саҥаран игэрэр диэн тохлоор ити хас биирдии киһи кулууп үлэһити буолбат иннэ тас айдааһын арыхын айдаа кэпсиэхин наада буоллар. Отун төрүччэбэр кимнэ культура үлэһитэ суох, кимнэ миигин угуйбата, хайдах эрэ бэйэм сүрэх Аркадий Новиковы фанаттыыр этим. Фанаттыыр это хайыыр этим был. Кини киинэлэрин көрөммүн, хайаммын наһаа артыыс буолуохпун баҕарар этим. Онно кини туохтарын бэйэм киинэни үтүктээччибин дьоно миин хуох буоллахтарына уоран. Бэйэн хаалан бараган дии. Ото биһи холо биле аспытыгар киидэххинэ билиэн буолар бу соус терияки диэн дии. Онно куттуҥ бу чеснок путун. Чеснок, оны укроп. Укроп. Аха, бэйэтигэр же маннык. Уонна билигин бу маннык утаммыт үшөй бат буккуйан маринуйдуохпут. Оны маринуйдан кыратык иҥэрэ түстүн, ол бириэмэ муорспутугар киириэхпит. Эти төһө өр туруктааҕый? Уонна да хайдах температураҕа, или комнатная диэбиккэ дуу, или холодильникка киирэн туруохтаах? Кини улана маринуйданырыгар оттон холодильникка да туруон сөп, комнатнайга да туруон сөп. Ото ким хайдах бириэмэлээҕинэн астыы буолбат да. Холобур, дьиэбэр эппиккэ дылы олорбот киһибин. Ону хайыы охсоон ыксамыр кэмнэрбэр оттон киһи эти хайдаар эрэ киһи баҕарар диэбэт сиэн. Оннук курдук кэлин биирдэмит өрөбүллэргэ ол күүскэ астанабын диэтэхпинэ астанылааччыта. Киһи бэйэтэ хайдах атыырынан. Онто бу холобур бу оскуола бүтэрэн кэлэн бараҥын ханнык үөрэххэ киирэн үөрэнниҥ? Бастаан хайааммарым урут информатика үчүгэй баат үөрэтээччилэрэ. Били хаҥа компьютер хайдыыта эм буолан Doom диэн оонньууну билэрим буолуо. Билэн буллаҕа дии. Ону информатика ону оонньотон такааччылар. Ол иһин информатик буолуохпун баҕарар эппин диэтим. Анааҕар информатикта бары инник гыналлар диэбит курдук. Аха, бары бары оннук гыналлар эбит. Ол иһин мин информатик буолар эппин дии санаатым. Аты үчүгэй үлэлээхтэр диэбит курдук. Аа, онтон 2 тыһыынча оскуолабын бүтэрэн баран ИПК диэҥҥэ информатикаҕа баран туттарысты. Туттарсан баран диэн иһин киирдим ээ уол. Ханныгы үөрэппиккини basic тэйин диэтилэр иһин туу yok диэн. Basic ханнары истибитим иин диэбит курдук. Дьэ киирдим. Киирэн бараммын аны однокурсниктарбын көрдөхпө уолаттар клавиатура лабарҕатан олороллор. Тоҕо бэрдэ мин биири баттаан олох көрдөһө ханна баар этэй биибукку. Ээ бу турар эбит диэн баттыыгын хайыы. Дьэ маннык буолла хатаныы суох буолла диэн буолла. Аттыбар олорор соседпын көрдөһөм. Аһыы барыахпыт. Миэмэ бэчээттэн биэрэ баҕаста Ото тактика онно. Ону ол бэчээттэн биэрээччи түргэн маат охсо мин бүтэрдим, мин бэ булааччыбын. Ону туот да түргэнин бүтэрдим диye чол курдук семестр ин бүтэрэн бараммын туохпар таҕам дьэ кураторбар. Мен хатан бу миэни уотаҕа эбит диэммин эрдэ билбитим. Точно миэни уота түшү баат үөрэнэ сылдьаҕын активисткин иинин оттон точно бу миэни уотаҕа. Онон кынан оттоо үөрэммэтэҕим. Алгыы дэриэбинэ үлэтин үлэлээн хайаан баран толкуйга түбэһэн бараммын маннык эмиэ үөрэххэ барыахпын наада эбит диэн буолла. Маннык сатаммат эбит диэн буолла. Маннык сатаммат эбит диэн буолла. Хайдах эрэ бэйэбин наһаа хуокка мин маладьыаспын дии Ол иһин уол булгахтык кииниэ барда. Онно киирбитим да Дэвид кредит иин бөҕөтө булуллар ол. Аны хойутаан киирдим иин, хойутаан кэллим иин. Ожа туохтара эбитэ буоллар аны ыйытыахпын наһаа кыбыстабын. Ол хаҥаны үрдээн кыбыстар этим. Вот это туох баарынан дьону кытта устан хайаан иһин тардыһан иһэммин утта. Бу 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 бактерия точно миэнэ буотах эбит диэтим. Это киһи бэйэтин көрдүүр кэмнэрдээх буолар ба. Онтон оннук гынным, онтон чай эмиэ эмиэни уотаҕа эбит диэн баран армия бардым. Армия баран кэлэн бараммын тимир ууһугар киирбитим. Тимир ууһун изготовитель художественных изделий из металла диэн үөрэни үөрэҕи бүтэрбитим диэххэ буолла. Бу маннык гынан бараммыт биһиги хайыы түһүөхпүтүн наада, туруору түһүөхпүтүн наада. Ху маннык турар буолла дии. Ху маннык туруон да аһарыня айдаам истиip быһылах, үчүгэй баалныйдаахпыт. Ху маннык турдун, кыратык бээтиэриҥ эринни. Ону 10 мүнүүтэ турбутун кэнниттэн духовка фольгалаан бараммыт киллэриэхпит. Ити духовка буһарыгар буолаҕына төһө улахан градуска буһуохтаах? Кини онно хас мүнүүтэ? 190, 190 хэп, оны хүрбэ мүнүүтэ. Тоҕо диэтэххэ химини түргэни буһар. Оны туох курдук. Оччотугар биһи буолаҕына биһи эрдэ эрдэ холбоон кэбиһиэхпин сөп буоллаҕа. Билин сылытан иһиэххэ. Мына сылытан холбоон кэбиһиэххэ. Оны пленка бу манныгынан ол барытын өйдөөн көрө сылдьар. Үрдүктэн аммараммыт үчүйдүк. А, инник буолан та бэйтин тугун тутар буолла үчүйдүк я. Тугун витаминнere туохтара оттон Марина уйданырыгар халгын таққыбатыйын болар болот. Бу да керем хебит. Уонна буоллаҕына итинник хас 15 мүнүүтэ курдук диэбитиҥ дии? Аа, 15 мүнүүтэ курдук турдаҕына Хата холобур маны быһымаары оһохпутум эрдэ хордук кыратык холбоон ылбыппыт, онно буоллаҕына 180 градуска 120 мүнүүтэ буһарыгар олох ровно буолуохтаах диэн баран манна холодильникпытыгар уган кэбиһэбит. Билин кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны кэпсэтиибитин салгыахпыт. Ото салгыы буолан мен бу крабовой салаты миэхэ оҥор диэн честь бочуот биэрбиттэр ол курдук буолаана бу крабовой бэйэтин кырбаатым, луугу кырбаатым, оны тэҥэ буолаата билин сымыт кырбана турар уонна оҕурсуу дии. Барарбыт дии. Билин оҕурсуу барыахтаах. Аха, уонна илиисбит буолла дии. Буола биһиэхэ буоллаҕына бэйэҥ авторскай туун буола диэбитин дии. А бу авторскай секрет фирменный морус. Ото бу маны табаарыһым Питергэ билигин рестораҥҥа шеф-повардыыр. Кини сүбэтинэн бу манныгы буһарарга диэн үөрэммитим. Ону бүгүн эмиэ эһиэхэ буһаран көрдөрүөҕүм. Амсатан. Амсатан. Дьэ, биһиги сыаналыахпыт буоллаҕа дии. Уонна то бэйэбит санаабыта хайаатар даҕаны этиэхпит. Уонна то тиэтим туоххар диэн маарын чөт кэпсээн испиҥ диэ тимир ууһа буоллум диэ. Тимир ууһа буолан бараҥын дьэ култуураҕа хайдах тиийэн хаалар? Култуура эйгэтэ. Ото тимир ууһун бүтэрэн бараммын хим биир даҕаны хим биир артыыс буолуохпун баҕарабын диэн баҕа санаам хим биир сылдьар. Ол курдук да игиин туттараммын куоракка, дьоллоох Дьокуускай куоракка кэллим ээ. Аны кэлэн бараммын Агиикка тиийбитим быйыл набор хуох диэн буолла. Ол пахый диэн буолла трагедия бэйэтэ буоллум чэ туох баар баҕа санаам барыта алдьанна инин диэн. Онтон биир одноклассниким дьэ колледж культуры туора артыыстар иҥкиннэрэ диэбит курдук баар этэ диэтэ. Ээ онно барыахха диэн буолла. Онно бардыбыт, ону тиийбитим, оһаҕаны билбэппин, туох эбит буоллар. Ону СКД баар социально-культурная деятельность. По направлению этого культурно-массовых мероприятий и театрализованных представлений диэҥҥэ туттарса киирдэҕим дьэ. Ону туттарса киирим этюд, инде на животные, на предмет, инде үгэ, инде маннык үөрэттэн кэлиэхтээххин инде маннык туох биэрдилэр. Маны үөрэттим, хоһоон үөрэттэҕим, бэйэм талааҥҥын арынайга, инде ону көрөн, бу туох туох эбитин биэрбиттэр эбитэ буоллар, инде. Маһааны дьэ онно манна киирим. Чурапчыгай массыына табаарыспын кыттана массыына хайыы бардыбыт. Усилигыннара хабаркалата. Онтон кэлэн истэхпинэ, ээ, били үөрэххэ туттарсыбытым этэ. Манна киирэн сылдьыахха диэтим. Онон тиийбитим дьэ ынырык элбэх оҕо турар. Ол тиийбитим хайа туох буолла диэн. Онтон уже прослушивание бара турар дииллэр. Тыы, мин баша бэлэмнэммэккэ сылдьабын диэн буолла. Ол биэрбит хоһооннорун. Аа, ону тугу да бэлэмнэммэккэ сылдьабын. Ол киирбитим дьоннор образ боҕолор хайдах хайдаайын диэн. Ол мировоззрение Мария атын оҕус буолбут. Туора манна сылдьаарын туруккайын киирэллэр. Ой, хайа бу ханна кэллим диэн аатым. Онтон биир уолтан ыйыталаһан били туттарса бириэмэтигэр баар да. Бу хайдаа хайда. Короче, бу манныгы көрдөрүөххүн наада. Холобур, кыыл барбыт, оны тилиннэрэн көрдөрүөххүн наада. Ээ, да, онтон били бу этюд ол аата на предмет диэн ол аата предмети тыыннааххына көрдөрөбүн да диэтэ. Ото оннук гынан көрдөрө. Эчо мин тоһоҕо буолар эппээн диэтим. Тоҕо Вот бля, боростой оҕосто курияҕын ини таллагым. Оны туох баар предмет барыта занятай буолаалланы. Өтүүк диэрэгин кемере мен өтүүгүт албыты мин диэтилер. О, дьэ, онтон көрбүтүм уже мисс пиһигим кэлэн аала Константинов диэтилер. Киир диэтилер, о, киирэн кэлли оны. Көрбүтүм хайым бу, ити вентилятор тура. Онну чалыбыт иҥэрхан мой этюд вентилятор диде. Ону көрдөр ин диэти о дьэ туу туу этээхтээх ол турам кыннарымам нанныгынны ми. Так, русский гитам марам. Уһум мады ныгама дуттума. Кайты он тиин кепсээн диэтилэр. Это те деревня оп паралы еще бады үлели дуддахпын. Онны ингерлуите. Оттон на животное диэбитер таһаамай билим бетүүгин диэби курдук көрдөрдү. Пак-пак-пак Кэлэн буолалла бэйэм даҕаны бэйэбиттэн күлһэддьэбин оннук. Онтон уонна ону таһынан туга ханыгын диэтилэр ону таһынан отто концертка видимо ведущайдааччыбын диэн таххам хайда ведущайдын сыанаҕа көрсүҥ дохсун ытыс тыаһынан иин диэди миин оту туох ыллыгын иин аны кыратык ыллааччыбын ыллаатыбыт иин Тиритии диэн онно бар. Хаһан да тириппэтэхпин, онно тириппитим. Барытын улух на месте аны Хоһооммутугар били урукку Александр Сергеевич Пушкин били «Лукоморье дуб зеленый» диди олох турукка киирэ-киирэ аахтым олох. «Золотая степь на дубе дом». Тылын умна мээһэ днем и ночью. Ой, бэм бэм тыла ким даже ким диэн этэй диэн токкудуун пауза оправданный пауза оҥоро. Примерно манны хайыспыта. Кот ученый. О, ол туруктаах баата кэпсээтилэр диэн ар. Ху, дэ, астым дэ, хата астым чэ. Ата хасра конуунан кэлбитим ара. Көрбүтүм уол иккис сыдьабын. Киирбиттерге а үөрүү бөҕөтө. Ай, када. Миа дьоллоох киһи уох. Оннук дэ хайаан бараммыт үөрэнэ сылдьаммын оттон Эн туох ба преподаватель Ольга Аполлоновна, она блин землягым Алексей Константинов кини режиссураны биэрэр этэ. Оһаҕан олох ыараханнык киирбитэ били. Бэйэм эйгэм атын буолан кинилэр миэхэ үөрэтэллэр ба. Маннык буолуохтаах, маннык буолуохтаах диэн дьэ үөрэтэммин билиэн иһин тугу үөрэтэ сатаабыттарын уже билэбин. Онон ол хайысханы оттон билим үлэлии сылдьабын ба. Онно же сылдьаммын тамадалаабытым 2013 сылга бастакыбын. Онно кимнээх үөрэнэллэр этэ? Дмитрий Баишев иин. Дмитрий Баишевтыын хайаатыбыт дьэ мөккүстүбүт. Кыйтаран хааллым, ону мин иннибин этэн ман туробун. Оннук буолбатах. Дьэ, оччоҕуну хоттордум. Киһи эттэххинэ толоробун диэтим батты. Толорум бу. Онтон уол. Хавай быыта бараҕын диэтэ кэлэн. Это была шутка да, эдиибин Ол хабай быытаҕын билиинэ диэхтэрэ диэтин. Звонок кэллэ. Алло, хайа тамадаҕын та диэтин. Харыл диэн. Эрийдилэр ону. Э, тамадабын иинин диэтим. Олох профессионал курдук кэпсэттим. А, тамадабын хайа туох туох буолар, ханна буолар иин бөҕөтөбүт. Э, бу манна буолар, манна буолар. Хөп, тиийэн билигин диэтим. Аны таксига да хаччы хуоҕаана оптуобуһунан костюм ким онтон мантан лахсам оптуобуһунан айаннаты. Аны эрийдэхтэринэ ылбаппын. Ысымыстыыбын. Автобус автобус тыаһын истэҥ ээһиэхтэрэ диэммин биле профессионал тамадабыт оптуобуһунан сылдьар дуу диэхтэрэ диэммин ол ысымыстыыбын. Еду, еду, ининиибин. Ахылы уруйум манна. Баран иһэбин дии. Сааман долгуйуман иин бэйэм долгуйулар. Хайда хабай баны ыыталлар ютубка киирэн көрөбүн. Баран иһэбин. Аа, маннык ыыталлар эбит. Так, так, так. Онда тиийбитим баран уччалар туралар. Ахылы кэпсэппиттэрэ буода да иининним болла. Кэпсэппит уолбун ыҥыран. Ахылы ыытабын да, нуччалыы ыытабын. Ахылы. Маны били туохтар эбит, Покровскайдар. Сиинэлэр. Ол иһин били бааны көрүҥнээх буоланнар били мин нуччалар дуу дии санаатаҥҥа. Оо дьэ уолларна. Оонньугун барытын төбөр туох киирбитинэн толкуйдаан ыыттым. Били урукку Nokia туох тема была сиде. Snake диэн оонньуу. Тиэрбэ били манна. Змейка. Онон ин уруу билсиитэ дии-дии маннык гына гына хомуйсаҕы тиинин. Онно оонньоттум аа дьэ. Бэйэм астын ону. Оны били хаһыат имитиитейни ма булачыт. Кэргэннэ кэргэннии буолар дьоҥҥо аннылырыбыттарым имиттилэр дьэ билигин хаамай минлиилээх аҕа баһылык буолар дьиэ аҕа баһылыга билигин араас көрүҥнээх буолар имитте хамнаннылар хамнаннылар бүтүн кэргэн кэрэн кэнэ олох жесткий мили эркиһиркенэ туох интен хаабытах ону дьэ бу эр киһи дьэ маннык буолуохтаах бу аҕа баһылык буолла дьонно буолла онтон киэһэ буолла үчүгэй баҕайы ыытар эбиккин иһин диэтилэр тоҕо буонна манна хайыптаабакка биир этэбин да инниэт эти бу бастакы ыытааһыным диэт киһим олох итэҕэйбэтэ да хайдах иҥин бастакы маннык ыытыахха эбит Ота кичик бастакы ыытааһыным буолла ол үчүгэй бааты гэннэ тамада буолар туохтаа эбиккин иһин диэтэ харахпар уот оҥойо түстэ Тамада эппин диэн буолла. Тамада эбиппин диэн буолла. Таммык кырдыата сен билин көрөбүн билин чиэһин киһи баҕарар киһи хайыр дьонун дьоллуур буоллаххына бэйэн туора энергияҕын мунньан кэнники кэмҥэ тугу да ыыппат буола сылдьабын таятахха үлэбэр даҕаны атахтанабын онуттан энергиям онно тиийбэт буолан дьоҥҥо аккаастыыр. Билин бу уубут оргуйда дьэ эрэ ол курдук авторский рецепт авторский рецепт буолла дии. Отон туох ба авторскай диэн була хахаригер оҥоһулла илик оҥоһулла илик диэн билэбит. Ону буоллаҕына Питергэ табаарыһым Түмэн онно шеф-поварынан үлэлиир рестораҥҥа. Онно манна Питергэ муорсу манна оҥороллор эбит диэн хаһан сигаретин үллэстибитин мин бэйэм боруобалаан оҥорон көрбүтүм. Онон туох даҕаны минньигэс муорус буолан биэрдэ. Ол иһин бу бүгүн сахам сиригэр, сахам дьонугар-сэргэтигэр бу маннык буһарар буолун диэммин кыратык сүбэлиэм этэ. Дьэ, Сэби саҕала. Биһиэхэ буолла наада отон. Отоммутун бу наһаа элбэх буолар. Бу маны хороҕун кутуохпут. Оччо курдугун. Ону тэҥэ моонньоҕон. Эмиэ иччи курдук. Барыта үөһэ бүлгэни. Бу үөһэ бүлгэн аха ийэм бэрийэн ыыппыта. Бу курдук буолар. Ону тэҥэ ылабыт биһи апельсин. Апельсин түөрт гына аҥардаан баранда. Аха, түөрт гына аҥардыгын. Бу туох диэн, түөрт гына диэн буолуо да. Ари показательный үчүгэй көстүүлээх буоллун диэн бандыкын. Бандын дигинэн быһаҕын ба. Наадатын. Быһан бараҥҥын кинини бу уутун ыгаҕын. Ыган бараҥҥын бурдук аммалатан иһэҕин. Бэйэтин Аха. Бу кыдьыктаҕына мин эмиэ бастакыбын көрөн бу бу муоруһу муоруска апельсин куталларын. Бу этэбин де фирменнай диэн. Дьэ, кадары гамны кэтэһиилээх эпикил интригалаах им бабылар гына да ки биэри бүтүтүгэр амсайан көрөргө дьолох кэтэһиилээх болар гына. Этни бардын сиидилээн ылыахпыт. Пока кыратык тэптэрэ түһүөххэ. Улахан хомускайа. Уларыы улаатыннара түһүөххэ, уонна кыратыкын хаппахтаан поездканы түстэ. Чабакин оргуйан бириэмэбитигэр салааппытын астыбыт. Мен буолаҕына манна бу кырбаатым кровавай салааппын, сымыппын, луппун, уонна билигин буолаҕына бу туох хотугун дии? Билигин буолаҕына кырбинно, конечно же, огурец, огурец. Ну, то кэпсэтиибитин хаҕан иһин буоллахха манна ити табадылаатым диэн дии. Оны марын этэн хартын вайнер диэн. Дьэ, вайнер диэн хантан кэлбите унутун хайдах саҕаламмытай дии. Аты вайнер диэн туох ба? Кыра тэттик күлүүлээх видеолар. Эти отпуска ханньалан кэннэрбэрин маннык чэпчэки көркүлүү диэххэ наада. Ону видео киһи хатаан устан видеоға киһи эми хатаан преподнеси гыныхха наада зрительге. Хатаан устан эми монтажтан туохтан элбэх тутулуктаах. Онну кыра-кыралаан бэйэм маннык айылҕаттан хаҕалаан олоххо буолар били следопыт диэн туох хайыы диир бэйэм били рубрика курдук. Это были постоянный сериал «Следопыт» бастакы чааһа, иккис чааһа, үһүс чааһа диэн. Онну курдук, онуттан биир баайынан били ардаҕанныгар Аа, о, баханан келдим. Ити били ардах бочкалаах уоттыгар дии. Ну, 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 ну. Алакадах хамнаныылар это дьэ. Мен оттон кистээбэккэ тиэххэ буоладым бу ман ити дуу буолантан бу интернет ситимигэр элбэх киһи көрбүт буолуохтаах дии. Хахабыт сире оттон улахан аҕар барыта көрдөҕө дии. Телефоннаах киһи бар дии көрдө. Били туох иһин буола сылдьыбыта дии. Туох диэн буолар билэ. Мем диэн буолла. А, мем. А, буолам. Онно онно иһэр эн эн дьон ардаххын күлээбит уолгун буотах тайын Э, суох киһи барыта маарына кэннэҕэ дьолун. Мин буотах Мин буотах диибинэн эм баттайын. Хата биле-биле итаҕал диэххин баараҕан ыта. Э, хуох мин буотах диибинэн. Оннук буолааччы оттон ити туох ба. Көр күлүү кэмигэр оттон ити алҕас эмиэ хатанаан хаалбыт. Хаста дуу буллаабын тиэйин бэ. Инигэн дьэ, хатар даҕан бүтэн хаалбатах диэбит курдук. Арда ол этиҥнэ аҕарда оруобуна кэлбитэ. Биле индийский кинини көрдөххө туох буолааччы бары куруук ардахха курулаччы олох тапталлаах тапталга билинэн биэрээчилэр дөрүк. Оны хайдара ханаппыта ол иһин кыратык тэтти видео устан улахпытча. Кини артыха диэҥҥэ тон эни туга эбэн диэххэ сөбүй. Уона хайдах хаҕаламмытай, онотон ханнык кинигэ яукуна диэн. Студент саас диэн туохтаа дибит, сериаллаа дибит. Онно миэнэ куруук бандьыыт оруолун биэрэллэр хаата. Бандьыыт да? Көрдөххө бандьыыт инде үөрэ көтө сылдьар киһи. Ада миэ дигини шөй үөрэ көтө сылдьар киһини биэриэхтэрэ дии саныыр этим. Ээ, манна бандьыыт буолар эбиккин. Көрө онтон 2013-кэ айымыллаа дьыбыт, 12-ге. Онтон 2016-га буоллаҕына ити эдэр ыччаты ыһыҕаммаҕа буолбут этэ. Онно сценаристаабытым. Аны уолун сценарист Аны эдьиийбитин кытта Саргылана Неустроева, Саргылана Александровна Неустроева диэн билигин Единая Россия үскөлө сылдьар эдьиийдээхпит однокурсница Кинини кытта туохха үлэлээппит эдэр ыччат ыһыаҕар сценариһынан Сардаана Куо диэн конкурска Мисс Россия диэбит сценарий хуруйан, үс күнү быһа хуруйан, онно сылдьан Данил Осипов муммуттарга эн оонньообута дии. Кинини кытта биссээн хайаан сүбэлэһэн кини эти Артыктар диэн киинэ уһулун диэн ыҥырбыта. Билин кыракый тохтобул кэнниттэн хайаатар даҕаны кэпсэтиибитин салгыахпыт оннуттан муоруспутун оҥорон көрдөрүөхпүт. Кылгас тохтобулбут номнуо бүтэ оҕуста. 2016 Артыктар диэн Нижний Бэстээх устууппут. Прокопий Федоров главный режиссер этэ. Онон ну Соловьев Петр, Апросимов Лука буламмыт. Онно еще ыйы быһа ыйттан ордук уһулбуппут. Онтон ыла киноиндустрия киирэн билигин өттүк өттүк Леха диэн буолар буолла. Алексей Михайлов. Кини билигин Дина Леха диэн, кини «Враг по крови» диэн киинэтигэр эмиэ доҕорум ыҥыран уһулуннарбыта. Онно эмиэ артистаан бастакы киинэ хаҕылыныытыгар кэм биһиэнэ эмиэ бандьыыт, эмиэ тугу эрэ. Аа, сөбөдөтө, кожа куркалаах ыйын. О, дьиэни хаамай төрүктээх ыйын диир. Хуккайа да диэннэ. Онно ыҥыран уһулла. Киинэ эмиэ тур. Баҕа баха эрээри гынан билигин хин киһи билиҥҥи үйэттэ хин байсар иһин буллаххына миин ыҥырын мин да мин диир буоллаххыттан онно манна тиксэҕимма. То прослушивание бөҕө буолар бихиинэлэргэ. Тоннук кэһин дьыбатаҕын. Бэйэн уруулун хэп түбэһэр эбит диэннэр били доҕотторум буолан миин билэр буоланнар киинэ холла кэлбэккин да диэччи. Бу салакка дии? Салакка. Оны бириэмэлээх буоллахпына хораарах кастааччыына бу. Бириэмэ хоох. Бириэмэ хоох буолла атын үлэ основной үлэм баар буоллаана хайдах туурастаҥа быһынжахын. Жол кутук буоланата биһиэхэ эппит эп буолла быһылаах. Билигин болатын эппитин духовкаҕа атаарабыт. Биһиэхэ наада манна буолаҕына бу профиль. Оһохпутун маарын холбооппут. Бэлэм итии турар. Онон билигин сүбэччи мүнүүтэ дии. А, сүрбэччи мүнүүтэ буолар. Тоҕо бу хибинне этэ олус түргэнник буһар. Аны болонто киһи аны умнан кэбиһэннэр дьон били эк кутуһанааннар умнан кэбиһэннэр аһара күүскэ буһаран кэбиһээччилэр. Ону биһи этиэхтэн баарабыт. Маны 180 градуска эрдэттэн турбут оһоххо уурдаххытына бу тутатына сүбүҥ кэнэн бэлэм буолар. Дьигинэн ас астыырга улахан маннык киһи хатыыра диэбиккэ буотах буоллаа дии. Быһанан тутта онтон аһы маннык дьүөрэлиир буоллум даҕаныттан хайа баҕар киһи астык буоллаа. Оннук ба? Тоҕо билигин бу интернет үйэтигэр де көрө-көрө интернеттен көрө-көрө киһи хайдах баҕар буһарар мен элбэх киһи билэбин буһарар кини бу хайын буолла даҕаны уолаттар бу казаҥҥа тахханнар олох арааһына онтон даачаларга эрген дэриэбинэлэргэ тахханнар үчүгэй бааты буһараллар. Оны маны биһиэхэ туох наада диэбитиҥ дии? Фольга. Фольга обязательно. Фольгабытын Фольга эргитэбит. Оны үчүгэй бааты. Так, маһа төһө улахан маны? Угун уран бараммыт. Кини сүүрбэччэ мүнүүтэ иһигэр бу ититин иҥэринэн бэйэтин корейсканан үссүшүллү диэн. Бу курдук олус боростуойдук маннык үчүгэй баатыга дьоҥҥутун сэргэҕитин үөрдүөххүтүн соһутуоххутун баҕарар буоллаххытына бу боростуой маннык маҕаһыын аатыланар буоллаа дии. Маннык рыбушка атлаһан бараҥҥыт үчүгэй баатыга инник соус терияки-бытын ылаҕыт. Чеснок, укроп. Укроп кутаҥҥа буккуйан бараҥҥыт маннык маринадуу буоллаа дии. Хотон үчүгэйдик сотон бараммыт маннык бүрүйэн бараммыт холодильникка 15 мүнүүтэ курдук туруоран бараммыт бу сүүрбэ мүнүүтэ буһараҥҥыт бэйэҕит остуолгутун киэргэтиэххин сөп буоллаа дии. Тээрэ биһи манна буоллаҕына манныкыбыт бэлэм олох итиитинэн үрэ турар. Кыбытын уруохха бириэмэбитин көрүөххэ. Ол биһи уктуут. Дьэ. Те онутан салгы аспытыгар киирдэххинэ салааппыт хаалла дии. Салааппытыгар буоллаҕына барытын куттубут. Билигин буоллаҕына ириспит хаалла уонна тустаныахтаах, кукурузаланыахтаах. Оннуттан үрдүтүгэр майонез буоллаа дии. Самое. Ото бу холуой бу хаҥа дьыллаах остуол дии. Эн хаҥа дьыллааҕыта быраханньык остуол обсаны. Та хаҥа дьылда биһиэхэ таһаам улахан быраханньык буолар дии. Онно дьэ самый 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 сөбүлүүр блюдо туй. Он ол ол блюдо булгуччу остуолга бар буолуохтаах дии. О, мені крабовый салат. Это чем мясной, да, тора крабовый буданын дуром. Топ үс блюдо. Эти бии салатын буолла. Так, бэр торда? Эзикке. Уонна, конечно же, тоҥ балык буолла. Тоҥ балык. Ол хас биирдии бырааһынньыккар остуолгар наар баар. Ол баар буоллаҕына, бэйэтинэн олорунан даҕаны бырааһынньык. Хаҥас ырбар үс блюдолаах көрсүөхпүн эппиинэ. Туохтан аҕа Таманыппытын буккуйан бараммыт билигин тугу табытты? Ирис кутабытта. Бу ириспин булаана эрдэ буһаран, хасыадаттан окко дугуҥустан. Аны баран кутабын да? Ата ху. Билин наһардак булаалы. Да. Билин онда ханан бу кукурузабыт. Бу кукуруза болааны били уулаах болан хайыр болла диһин. Бу билин ириспит били хасырды буспут болан хайдара наха сухой болан калбыт. Ол иһин бу уутун дигини хөккениллиэхтээх, но в этом случае хөккениллибэтэ. Продуктар эмиэрихтер. Кыналааччы. Вот. Тоҕо аргый манык. Ото холобур тустуугар боллаана тустан эрэр бата, атын токутуллуа бата. Кыратык тустугун. Уонна боллаана майонезкер бэйэтэ тустаах. Арбадаҕына. Уонна тугун эми бэйэтэ тустаах. Онон ириспин тустаабытым. Ону основной для массы для харах көрүүтүн ола. Биир улахан иһит салат болду, дии? Салат. Аны мен буккемис сразу же. Егер халаманы тарайын ылыам Дьэ, онно маннык вопрос бар. Хас биирдии эр киһи бэйэтин тон үчүгэй тэхэ хойпулаах буолар буолаа дии. Ким эрэ бултуурун сөбүлүүр, ким эрэ балыктыырын сөбүлүүр. Эн онтон бэйэҥ хоббиҥ тугуй? Спорт? Мин буолан оттон традиция быһыытынан саас февраль уһаатаҕына март диэккэттэн активно эмиэ дьарыктанабын. Хас биирдии киһи бэйэтин кыанар буолуохтаах буолабат да. Сайыҥҥа бэлэмнэнин дии. Сайыҥҥа бэлэмнэнин. Туохтан да чаҕайбаппыт онтон гиирэ буоллун, һэн кыратыгар активно тустуу буоллун барытыгар кыбыллан иһэбит. Активный образ жизни хаһан да суох диэбэппит. Ону курдук. Ыһыахха, дэриэбинэҕэ ыһыахха буола күрэхтэһиигэ барытыгар кыттаҕын. Ото бэйэм атын оннук возможность баабыла кыттыллар ба. Ну, культура үлэһитэ буолаҥҥын анну манна артыыстарын кэллэхтэринэ хайаатахтарына бэрийиэххэ наада, тугу көрсүөххэ наада. Эмиэ ыһыахха сүрдээх тургутуу буолар чэп. Ол курдук буолан биһиэхэ бу мууруспут оргуйан номно ыраатта. Маныхы плана хайдах булуохтаа? Билин бу оргуйа тура бириэмэтигэр төһө өр оргуйуохтаа? Холобур бу уже көрүү отоно уолан уже үһэ дагдайбыт буолла даҕаны улаата уже бэлэм диэн. Ол да биһини бу хэп буолбут. Аха. Ис сүмэһинэ баран уже далдайар буллаады. Онтон биһи буолаҕына бу мууруспутугар куттубут буоллаҕына отон, моонньоҕон, онтон апельсины ыган бараммыт бу иһигэр кутан кэстибитти. Оргуйарыгар үчүгдүк банык сугунларын курдук. Онно да сахар кутуллуктаата буллаа. Бу билигин хаахырбыт биһиэнэ тростниковый, то этер бу маннык хаахыры быдан бу утахтарга барар эбит мин хөбөлүөм этэ. Ол курдук биһиэхэ астабы барыта бэлэм буолулар. Биһи билигин эппитин таһаарабыт. Эппит бухан онтон бэлэм буолла. Дээр сыта хымара оһуобай. Дэ. Маны анык аргый таһаарабыт. Сэрэнэн. Тёна тутукпутун бу. Олох шүйді буспут. Барда. Иккис барда. Үһүс барда. Хай хайдай быһыллар олох. А, бу болон ойоҕос болон олох. Бу. Ыкпыт суоппут сүмэһинэн буоллаҕына биһи таах бырахпаппыт. Маналаммыт кыртыыһаны кытта блендердээн иһэбит. Оччоҕуна эккэ оһуобайдаах соустах. Дьэ, манна блендерин болоҕуна төһө күүс гына Манна боллаҕына биир онтон туох ложка болор буолаа Биир пакетник Онтон поккус эбэн биэриэххин сөп. Дьэ, олох туох да оһуобай буолла. Дьэ онтон билигин аспытын амсайан хаҕалыыбыт буолла дии. Онтон эппититтэн хаҕалыыбыт. Мен хайдары манатон биилкэннэн булбакка Хайдары киһи илиибинэн ылан сиэбит киһи баҕаналаах турабын. Мм, о, ши болуйду. Бу брусничный то наһаа шөтүү биэрэр эбит дии. Уонна эппитин боруобалаатыбыт. Билигин булаттан бу Вячеслав самай сөбүлүүр салаата буолар буолла дии. Явный. Крабовый салат. Маны буллаҕына вот, маны бэбэр. Дэ крабовый салат кырдьык олох хас бырааһынньык айы остуол айы баара наһаа киэргэтэр оннуттан өссө минньигэс оҥорор буолла дии. Олох эппиккэ дылы классика. Мантан дугайда буолугайдах туолбат диэн балаба. Онон Вячеславка барҕа диэн махтал, биһиэхэ кэлэн маны ыалдьыттаабыккар, санааҕын үллэстибиккэр, кэпсээҥин кэпсээбиккэр, уонна таһынан биһиэхэ бу блюдаҕын астаан көрдөрбүккэр. Онон биһиги бу асчыттар биэрии аатыттан эйиэхэ маннык олус диэн үчүгэй, кэрэ тэрэккэни бэлэхтиибит, онно биһигини көрө-көрөҕүн өйдүү, саныы сылдьаргын баҕарабыт, онно бу тэрэккэни көрөҥҥүн эйиэхэ эппитин курдук өссө элбэх иэйии киирэн элбэх ас астаннын диэн баҕарабыт. Уу, улахан махтал Макс. Онотон дьоҥҥор сэргэҕэр эйигин билбит дьоҥҥо хахабыт сирин дьонугар бэйэҥ баҕа санааҕын тиэрдэргэр көрдөһөбүн. Тун Сахам сирин олохтоохторугар бу кэлбит сылга бары ситиһиини, бары табыллыыны, дьоллоох, доруобай буолуун, куруук күлэ-үөрэ сылдьын. Онута Вячеслав эпитиэ барытыгар кыттыһан туран курутун үөрэ-көтө сылдьыҥ, үөрүөр кыстаах буолун, онотон остуолгутугар курутун манык минньигэс, астаах буолун диэн тураммыт минньигэстик. Аһаан!